if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Halo semuanya, ketemu lagi sama gua Tommy. Dan akhirnya setelah 1 bulan lebih gua nggak upload, I'm finally back with another video for you guys. Oh iya, buat kalian yang nggak tahu kenapa sebulan belakangan ini gua nggak upload sama sekali, di Instagram gua tuh gua sempat bikin kayak update kecil-kecilan gitu tentang apa yang sedang terjadi sama hidup gua sekarang ini. Ya, the gist of it, basically gua tuh lagi skripsian. Dan kemarin karena belum gerak sama sekali skripsi gue memutuskan untuk hiatus dulu dari YouTube untuk fokus ke skripsi gue dulu. Ya well, sekarang skripsinya sebenarnya belum kelar sih, tapi seenggaknya progresnya tuh udah lumayan dan bisa kekontrol. Hence why gue ngerasa kalau udah bisa mulai upload lagi sekarang. Dan sekarang kita masuk ke topik video hari ini, yang menurut gue itu keren dan unik banget. Karena kayaknya ini adalah pertama kalinya sebuah brand lokal mengeluarkan sebuah custom mechanical keyboard versi mereka sendiri. Ini adalah Noir N2, well versi pro-nya, well versi customnya. Jadi keyboard ini adalah anak dari hasil perkawinan antara Noir yang terkenal dengan keyboard mereka seperti N1, N2 dan juga OLV75 dan Project Vulcan, seorang desainer custom keyboard yang mungkin kalian udah tahu dari keyboard-keyboard keren buatannya seperti Majapahit, sebuah kolaborasi antara beliau dengan KB Defense. Jadi Noir N2 versi custom ini adalah sebuah keyboard dengan form factor TKL yang memiliki body full akrilik. Eits, tapi akriliknya itu tuh unik banget loh, bukan sekadar stack akrilik yang biasa kalian lihat di channel gua kemarin-kemarin. Let's start with the case. Jadi, case-nya ini terbuat dari 2 bagian, yaitu bagian top case dan juga bottom case-nya. Udah mirip banget kan kayak keyboard-keyboard mahal gitu? Kedua bagian case ini terbuat dari akrilik, tapi dari sananya tuh udah kayak ditempel-tempel gitu, sampai kebentuk sedemikian rupa. Memudahkan banget sih buat yang pengen rakit, karena nggak harus takut patah karena layer-layer akrilik yang tipis di keyboard stack akrilik pada umumnya. Di bagian bawah case-nya juga disediain space untuk baterai supaya keyboardnya itu tetap bisa wireless. Untuk plate-nya, di sini Noir dan Project Vulcan memilih untuk menggunakan plate yang terbuat dari material polikarbonat. Pilihan yang menurut gue refreshing banget karena ini tentunya akan memberikan typing feel serta suara yang beda banget dari keyboard akrilik pada umumnya. Nah, untuk PCB-nya, dia tuh tetap pakai PCB-nya Noir N2. Dan kebetulan yang dikirimin ke gua tuh unitnya pakai PCB Noir N2. Tapi, karena gua pengennya PCB yang south facing LED, gua ganti pakai PCB-nya Noir N2 Pro. Cuman, karena daughterboard-nya dari kedua keyboard itu beda, jadi harus ditukar. Untungnya gampang banget sih nukernya ternyata, jadi bukan sebuah tas yang merepotkan sama sekali. Untuk proses build-nya, seperti biasa, gua mulai dengan masang stabilizers. Di build kali ini, stabilizers-nya adalah Durock Piano yang dikasih sepaket sama custom kit-nya. Terus lanjut satuin plate sama PCB-nya dengan masang switch. Switch yang gue pakai di build ini adalah Jewik Ultimate Black yang di-provide dari Mechanical Keyboard Indonesia atau MKID. Jadi jangan lupa buat kalian yang nyari kumpulan switch yang lengkap dari yang murah sampai yang mahal sekalipun, langsung aja ke link yang udah gue taruh di bawah. Nah, kalau udah disatuin PCB sama plate-nya, sekarang berarti udah siap untuk assembly keyboardnya. Hal pertama yang gue lakukan adalah bongkar case-nya dulu. Terus karena mounting system keyboard ini adalah sandwich mount, artinya gue harus nge-screw semua bagian keyboard ini sekaligus. Jadi, gue lurusin semua part keyboardnya supaya nggak ada bagian yang nggak rata. Oh iya, sebelum dilurusin dan disatuin semua, jangan lupa juga untuk nyolok kabel JST-nya ke daughterboard-nya. Terus, kalau semua bagian keyboardnya udah lurus, tinggal di-screw aja. Karena di sini screw-nya yang segi 6 dan karena obeng gue nggak ada yang muat, jadi gue pakainya kunci L. Nah, udah deh, udah ke-assemble keyboardnya, sekarang tinggal kita hias pakai keycaps. Untuk build kali ini gue pakai keycaps PBT die-sapnya Shenpo. Sumpah, kualitas dari keycaps ini tuh bagus banget dan desainnya juga unik banget. Untuk harga 500.000, ini adalah salah satu keycaps set yang paling worth it untuk dibeli sih. Udah kualitasnya bagus, desain alphasnya macem-macem, kittingnya lengkap lagi. Dan voila, custom Noir N2 Pro by Noir dan Project Vulcan. Jujur gue suka banget sama keyboard ini. Secara desain dia tuh lebih mirip ke keyboard vintage gitu dibanding ke custom TKL yang modern. Tapi mungkin kalau warna, gue bakal lebih suka kalau warnanya itu mungkin putih atau bahkan beige. Biar tambah mantap lagi gitu vibes vintage-nya. Side profile-nya juga oke banget, beda dari keyboard stack akrilik pada umumnya. Pokoknya tuh secara desain menurut gue ini adalah gabungan dari vintage dan freshness dalam sebuah keyboard akrilik. Cuman paling ada satu kritik aja dari gue. Penempatan logo Noir itu agak kurang tepat aja menurut gue. Mungkin justru gue lebih suka kalau mereka naruh logo yang desain vektornya dibanding yang teks kayak gini. Tapi that's just my personal take ya. Overall dari gue ini 9.5 out of 10 dari segi desain. Nah, kalau untuk typing feel-nya jujur ini tuh mirip banget sama keyboard top mount dari typing feel-nya. Dia tuh stiff,
tapi nggak sakit untuk ngetik karena kayak ada getaran-getaran gitu setiap gue bottom out pas ngetiknya. Mungkin itu ada peran besar dari plate yang terbuat dari polikarbonat ya. Tapi ini tuh bener-bener beda banget sih sama seri smart lain yang pernah gue coba. Mungkin kata yang lebih tepat buat typing feel ini bukan stiff ya, tapi lebih ke firm. Overall 8 dari 10 dari gue untuk typing feel-nya. Nah, buat kalian yang mungkin aja tertarik sama keyboard ini, sayang banget sih, karena sebenarnya keyboard ini tuh group buy-nya udah lewat jauh banget. Mungkin kedepannya bakal ada project custom keyboard lagi dari Noir. Jadi buat kalian yang gak mau ketinggalan project-project mereka, bisa langsung follow aja Instagram mereka yang udah gua taruh linknya di deskripsi. Kalau untuk harga, kayaknya total build ini tuh berada di sekitar 2,5 jutaan lah ya. Worth it banget sih buat keyboard dengan kualitas sebagus ini. Nah, pasti kalian udah penasaran banget kan sama sound testnya? Ini dia sound testnya. Nah, itu dia review dan juga sound test dari custom Noir N2 Pro by Noir dan juga Project Vulkan. Terima kasih banyak buat pihak Noir yang udah berbaik hati banget untuk ngirimin gua salah satu unit dari projectnya yang keren banget ini. Semua link Noir dan juga Project Vulkan bakal gua taruh di deskripsi, so go check them out. Oke, itu aja untuk video hari ini. Terima kasih semuanya udah menonton dari awal sampai akhir. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan kasih tau ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tau ke gue. Jangan lupa juga untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video-video gue yang selanjutnya. Dan juga nyalain notifikasinya. Jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Dan kalau misalnya kalian pengen ngobrol-ngobrol sama gue, langsung aja join Discord gue yang linknya juga udah gue taruh di deskripsi di bawah. Udah itu aja untuk video hari ini. It's been your boy Tommy, and it's so good to be back. Peace out.